Kvušća a sledna liška bežeše nede nibo vonec dvora, a słyšeše tam čvrtku kurči kotać. Wódna dry byše, ale zatrašne za čopwej pieczynku sliny pożeraše. Dłuho wakaše, do niż kokot spiewają nepřikroči. Rap jeho popadne a bežeše z nim do lesa. Tu kokot w smiertnym strasze dyrkotajo zdrhne. Ty nie se kaž twoja nebočička mač. Daby najpierw de kokočika na pięć chcadziewa, a dżaknu stuczku wuspiewała. To pohnął liszcyn w utrobu, tak so też wona za kwalbu swojej maczery żadaše. Wszak możu, praj przy sobie, nutulnu stuczku wuspiewać. Sadzi kokota na pięćk a poča spiewać. Ale w samsnym wokomiku frr, podbiež te kokočik na podla stojacu kujnu. Cyle zaslepena rozladowaše se liška za kokočikom, ki v sebi vesele zaspiewa. Kikiriki, wy mudre liški.